Prezidente Komisaun Funsaun Públika atualiza progresu servisu, ao mesmo tempo aprezenta planu servisu ba Primeiru-Ministru. Sesta-feira ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus ho nia ekipa, hala'o sorumutu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, hodi atualiza planu servisu. Portantu, iha enkontru ne'e, sira ko'alia kona-ba asuntu prinsipál lubuk Komisaun Funsaun Públika nian ba Xefe Governu. Aleinde ne'e, atualiza mós servisu ne'ebé durante ne'e Komisaun Funsaun Públika halo, inklui aprezenta planu forma ekipa task force entre Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansas no ekipa KFP ne'ebé servisu hamutuk ona ho Edukasaun no Saúde. No atualiza mós planu dezenvolve matéria ba teste promosaun no rekrutamentu, hodi hetan orientasaun husi Primeiru-Ministru. Objetivu prinsipál husi enkontru ida-ne'e, sujestaun Primeiru-Ministru maka liga ho planu governu nian, planu prinsipál ida maka reforma da administrasaun públika. I Komisaun Funsaun Públika hola parte iha reforma rekursus umanus. Tanba ne'e maka ohin enkontru prinsipál. Primeiru maka atu atualiza servisu ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika hala'o durante ne'e. Jadi, depois toma posse mai to'o ohin, ezemplu ida maka ita konsege ona hetan autorizasaun husi Parlamentu Nasionál, liga ho reforma territoriál. Ita konsege ona define kona-ba promosaun atividade. No servisu prinsipál seluk maka ita forma ona ekipa task force entre Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansa, ita iha ekipa ida ne'ebé mak servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ho Ministériu Saúde. I mós, hanesan horisehik ami konsulta mós, konsulta i diskute mós ho INCT para atu bele halo ona, dezenvolve ona matéria ba teste sira, teste, tantu teste promosaun ou rekrutamentu. Ne'e atualiza ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Segunda parte maka ami atu halo mós konsultasaun ba servisu balu ne'ebé maka ami tenke halo, liuliu, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba formasaun de karáter ba funsionáriu públiku sira, ita-nia reajustamentu ba karreira, se ita sei akompaña karik Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia orientasaun horisehik, liga ho oinsá maka bele define fila fali instituisaun tantu IP, OIP sira, i sira-ne'e hotu maka ohin ami mai halo konsultasaun, i ao mesmo tempo hetan mós orientasoens husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Sesaun ami hetan sesaun ne'ebé tebes, i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu nafatin para atu bele kontinua esforsu, tanba servisu reforma administrasaun públika i parte rekursus umanus, la'ós servisu ne'ebé Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Portantu, iha enkontru ne'e, Primeiru-Ministru fó apresiasaun ba Prezidente KFP ho nia ekipa, no Xanana mós orienta sira atu kontinua esforsu servisu ho didi'ak no kualidade, liuliu iha servisu reforma administrasaun públika, iha parte rekursu umanu, tanba ida-ne'e servisu ne'ebé nia kompleksidade aas. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.